Holy Cross, 4,000 taobh amuigh de Staid Semple. A bheidh an tríú chraobh as a chéile? Bhuel, beidh fhios againn taobh istigh de uair a chloig go leith nó mar sin. Ana mhaith, bhuel, sin ar an dtaobhlíne. Leis an eolas ar fad fés na foirne a bheidh againn tráthnóna, seo chugaibh Brian Tyers. Tá bonn uile-Éireann sna mionúir buaite ag an uile dhuine den bhfoireann seo ach tá dúshlán mór rompu inniu, níl aon amhras ina thaobh san. Beirt acu chun páirce tráthnóna. Sprid go bás, is dócha, a chuir ar a gcumas Tiobraid Árann a chloí i gCraobh na Mumhan agus níl éinne is mó a léiríonn an sprid san ná leithéidí Timmy Houlihan, Damien Rale agus Peter Lawwell, captaen na foirne. D'imir dosaen díobh seo i gcluiche ceannais na bliana seo caite agus tosaithe ildánacha is ea Kevin Toner agus Mark Keane ach sa chúinne Ní cás a rá go bhfuil an pháirc go haoibhinn ar fad ó thaobh na láimhe deise mar sin a bheidh fir an iarthair ag imirt. Nó ó thaobh, táim díreach ag féachaint ó thaobh na láimhe clé ba chóir dhom a rá, cé go rabhadar an bheirt lár páirce ón dtaobh neamhcheart, tá siad ceartaithe anois agus Dickie Murphy ar tí cluiche ceannais na hÉireann fé bhliain is 20 a chur sa tsiúl. Maurice O'Brien, laoch na himeartha sa chluiche ceannais anuraidh, á chur chun cinn ach Brian Mahony. Glanta amach agus dúbailte go gleoite aige Richie Murray ansan. Eugene Mulcahy, dhá bhonn buaite aige Eugene agus bulaí fir ag déanamh a shlí amach. Richie Murray, fear na sinsear do nGaillimh agus déanta go maith aige. Seans ar scór b'fhéidir aige Murray uilig géar go maith agus an ceann san imithe oiread na free ar dheis agus ar fóraoil. Sea, bhí seans, bhí seans maith go leor ag Richie ach bhí an uillinn géar go leor agus b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr dó an, an sliotar a chur trasna an chúil b'fhéidir agus seans a thabhairt do cheann des na tosaithe eile. Buailte amach aige Timmy Houlihan Ó Dara. Dian-tharrac ansan Tony Óg Regan, fear atá tugtha thar n-ais do chluiche an lae inniu, uimhir 8 i nGaillimh ach fear a bhfuil amhras ina thaobh sa mhéid is go bhfuil a láimh tinn go maith fós. Agus Mark Keane mar sin, an té is mó scór sa chraobh seo le 2 bhliain anuas. Tá sé an naoscaire is cruthanta buaite aige le 2 bhliain agus é go maith chun cinn arís i mbliana. So hat-trick dá chuid fhéinig. Mar sin á lorg aige Mark Keane inniu agus í sin seolta go deas thairis an dtrasnán aige Keane agus 2 neomat imeartha imithe geall leis na curaithe chun cinn. Ana-chruinn, imreoir ana-chruinn ar fad é agus thar a bheith tábhachtach do Luimneach é Mark ag tógáil na pocanna saora mar sin. Bhuel, bhí sé buaite ansan aige Niall Moran. Bhí sé scaitheamh i lár na páirce is tá sí fachta thar n-ais aige. Niall ó Chumann Atháin. Scil ana-dheas. Blocálta go gleoite Kevin Brady is dóigh liom a bhí ag cúlú siar ansan an leath-thosaí. Maurice O'Brien, fear óg, 18 mbliana, cnaganna go mbán agus blúire de chamán imithe léithe san aer ansan. Duine de mhuintir Luimnigh agus é in éamais a chamáin ach Dave Keane ansan an bainisteoir agus féach air sin do chnagadh. Bhuel, dar ndóigh, taispeánann sé sin an díograis atá ag an dá fhoireann chun an cluiche seo a bhuachaint. Anois, an té is cumasaí sa tír, b'fhéidir, leis na pocanna sleasa, Ger Farragher, buailte chun cinn ach Páidí O'Dwyer. Bhí sí dhá bhabhta anois as a chéile go raibh fear lár páirce Luimnigh ábhairín beag mall ag ardach an tsliotair. Ana-tharrac go deo ansan thall ach fachta aige Niall Moran. D'fhéach i dtreo an lántosaí ach an t-aicsean déanta ag an lánchúlaí ansan Shane Kavanagh. Rinne Kavanagh go maith ansin, bhí sé láidir, bhí sé go láidir agus tháinig sé amach agus gan dabht rinneadh calaois air ansin agus poc saor tuillte aige. Aidan Devaney leis an bpoc amach agus ana-fhaid ar fad inti sin. An fheadóg séidte aige Dickie Murphy ansan, calaois braite aige. Agus fear Bhaile Átha an Rí, John Hardiman, deartháir le Paul, ag imirt i nGaillimh i láthair na huaire agus fear óg fhéinig, 34 mbliana atá John Hardiman. Agus roinnt daoine á thuar go mbeidh sé siúd i gceannas na foirne sinsir sar i bhfad sa Ghaillimh. Amach go lár na páirce, Peter Lawler, captaen Luimnigh, isteach i dtreo an chúil. Patrick Kirby ag éirí in airde ach ceann anseo aige Ó Seachnasaigh agus an chéad scór faighte ag an ógánach ná fuil ach 17 mbliana. An lá deireanach de mhí na Samhna a bheidh sé ábalta vótáil den gcéad uair. Bhuel, thar arís, thar a bheith cruinn, tapaidh agus. Tosaí cúinne amach is amach is ea Andrew agus bhí bhí baint beag aige leis an bhfoireann sinsir níos luaithe sa bhliain ach tá tá an-chuid iomáint le déanamh aige go fóill do Luimneach. Sea, tháinig sé isteach sa chraobh i gcoinne Chorcaí fé stiúir Eamon Cregan ach Luimneach ag teacht arís ach an babhta san í curtha ar chlé agus ar fóraoil aige James O'Brien ach bhíos ag rá tá Dave Keane anois Ardú céime faighte aige siúd go dtí sna sinsir agus beidh triail ansan is dócha, Pat. Is mór an difir sinsir agus fé bhliain is 20. Bhuel, dar ndóigh, tá ana-bhuntáiste ag ag Dave mar tá ana-chuid taithí ar na leaids seo agus ní dóigh liom go mbeadh transition móra le déanamh aige in aon chor. Ana-ghabháil aige Richie Murray, spás déanta aige Murray go hÉireannaigh agus tá na Gaillimhigh, a bhuachaill, ar chlár an scóir. Ana-shimplí, 2 phoc ón mbáireoir go Richie Murray agus an chéad scór do Ghaillimh. Scór iontach ansin agus b'fhéidir go raibh, go dtabharfadh sé sin an-spreagadh dos na tosaithe eile chun na seansanna a thógáil. Rinne Richie iarracht ar chúilín a scóráil níos luaithe ach níor éirigh leis, ach d'éirigh leis an babhta sin. An lapaí ag goil in airde, faighte aige fear Atháin. Buailte chun cinn aige Niall Moran ansan ach imithe ar bóiléagar agus amach thairis an dtaobhlíne. Fear Bhaile Locha Riach mar sin Brian Mahony, fear a bhuaigh ait go leor bonn Mhic Giobúin le Ollscoil Luimnigh i mbliana, beirt nó triúr go deimhin féinig d'fhoireann na Gaillimhe ar fhoireann bhuacach Luimnigh ansan ach gan é sin buailte rómhaith. James O'Brien ag déanamh go maith do Luimneach. Calaois b'fhéidir déanta aige Conor Dermott ach Ger Farragher ag ardú an léigir do Ghaillimh agus é siúd tar éis í a sheoladh isteach sa chúinne. An rás buaite aige Luimneach agus Moran arís an-chumasach agus máistriúil i lár na páirce suas i dtreo na cearnóige bige, buailte anuas, Shaughnessy ar thóir an tsliotair ach leathghlanta James O'Brien agus an pionós buailte aige ar fhoireann na Gaillimhe toisc nár ghlanadar i gceart an sliotar. Sea, cúilín an-mhaith ar fad ansin ó O'Brien agus taispeánann sé an sórt brú atá á chur ag muintir Luimnigh ar chosantóirí na Gaillimhe agus tá tá na cosantóirí ag déanamh go han-mhaith caithfimse a rá. An-chuid blocáil á dhéanamh acu ach rith an liathróid saor ansin agus bhí seans éasca ag O'Brien. An ghrian ag teacht salach b'fhéidir ansan ar Kevin Brady. Luimneach socraithe síos níos fearr ná mar atá an Ghaillimh. Kavanagh faighte go deas ansan aige Michael Coughlan. Ana-phas. Seo an stíl so-aitheanta san ón nGaillimh agus calaois déanta istigh ansan sa chúinne ar Damien Hayes, captaen na foirne. Tá an-luas ar fad faoi Damien agus nuair a fuair sé an sliotar an uair sin ní raibh ach rud amháin ina cheann aige agus bhí sé ag druidim i dtreo an chúil go han-tapaidh ar fad agus b'fhéidir nach raibh an dara rogha ag na cosantóirí b'fhéidir ach stop a chur leis. An scór faighte go neafaiseach agus an sliotar curtha isteach i lár an bhaile go deimhin féinig aige Ger Farragher ansan agus an bhearna laghdaithe go pointe amháin arís. Is ag féachaint ar an gclár inniu, tá sé suaithinseach go bhfuil 13 cinn de chlubanna i gceist ar fhoireann seo na Gaillimhe, beirt ón gCaisleán Gearr agus beirt ón gCreachmhaoil ach gan éinne ó Bhaile Átha an Rí, ait go leor. Luimneach arís ar an ionsaí. Ach an ceann san imithe amach. Peter Lawler atá tagtha thar n-ais do chluiche an lae inniu. Agus an fear so ag múineadh i gColáiste Rafe ansan i mBaile Locha Riach i dteannta Cyril Farrell agus go dtí so ana-theist air mar bhainisteoir. An tarna ceann tugtha leis san aer aige Murray. Íseal an babhta so. Déanta go gleoite istigh ansan macarthaí Kevin Brady agus beidh so go hálainn mar scór má ritheann leis ach ar dheis agus ar fóraoil. Tá tionchar an-mhór ag Richie Murray ar an gcluiche faoi láthair agus d'éirigh leis breith ar an sliotar ansin go hiontach ard san aer agus is é a chruthaigh an ghluaiseacht sin. Chéad radharc inniu againn ar Kevin Tobin, fear atá an-chumasach ar fad, go háirithe ó 40 nó 50 slat amach. An-chruinneas léirithe le roinnt cluichí aige. Bhuel, ag dul d'éinne smacht a chur ar an sliotar ansan agus fear Loch Garman mar sin chun í a chaitheamh isteach eatarthu. Tony O'Gregan ar chlé, Niall Moran ar dheis. Conor Dervin a d'iarraidh í a chur chun cinn ach fachta anso ag Páidí O'Dwyer, an leathchúlaí láir eile. Ó Seachnasaigh anois agus tugann sé na cosa leis go gleoite. Scóráil sé cúl ón ionad seo i gcoinne Thiobraid Árann agus tá an t-aicsean déanta ag an réalt óg arís. Ó, rinne sé go hiontach, nach ndearna? Fuair sé an seans agus d'éirigh leis dul thairis an chosantóir. Sciorr an cosantóir agus ansin bhí sé saor chun an buille sin a thógáil. Feicimid arís ansin é. Sciorr Culkin agus. D'imigh sé síos ar an talamh agus bhí an-chuid ama ag Andrew ansin agus scaoil sé urchar istigh i dtreo an chúil. Í neadaithe go gleoite sa chúinne aige agus rith ar áis i láthair na huaire Luimneach. David Forde, uimhir 7 i nGaillimh a bhí i lár na páirce an babhta deireanach is taithí leis sna tosaithe aige. Brady buailte isteach sa chúinne. Mickey Cahill ansan do Luimneach, fear a bhfuil aithne mhaith aige Pat Fleury air. Sea, iarscoláire is ea Mickey liom istigh i Sráid Seasnáin agus fuair sé an seans i mbliana agus d'éirigh go han-mhaith leis in aghaidh Tiobraid Árann ansin agus choimeád sé greim ar an ionad sin ar an bpáirc agus ar an bhfoireann. Agus. Fear eile a bhfuil aithne agat air, agus go háirithe níosa mhór a athair, Eoin Foley, mac Sheáin, a bhuaigh Craobh na hÉireann do Luimneach i 1973, ceann mór groí fada, rófhada is dócha ar shlí mar ná raibh na leath-thosaithe ullamh. Tiomáinte chun cinn ansan ag Fergal Moore, fear an Turlaigh Mhóir, ach Mulcahy arís, an lánchúlaí leath an tíogartha so don Luimneach. Moran. Buntáiste tugtha aige Dickie Murphy dho. Agus an-chuid ama á chaitheamh aige Kevin Brady anso uimhir 12 timpeall ar lár na páirce. Ach féach air seo arís, Shaughnessy imithe leis ar cosa in airde agus críochnaithe go slachtmhar sa chúinne aige. 13 neomat geall leis imithe agus mórán aicsean feiscithe go dtí so againn. Droch-cheann buailte trasna ansan aige James O'Brien ach David Forde fachta i gceart ar an tarna hiarracht aige. Agus Maurice O'Brien ansan agus beidh sé ina chogadh dearg idir Maurice agus Richie Murray as so amach mar tá cúpla ceann nó trí fachta aige Murray go neafaiseach agus sin rud ná sásóidh Maurice O'Brien ó Gharraí Spilleáin, olc ná maith bí deimhneach dó. Sea, dar ndóigh, ba cheart go mbeadh an-choimhlint eatarthu mar an-imreoirí atá sa bheirt acu agus tá. Tá Richie b'fhéidir ag fáil an lámh in uachtar ar an mbabhta you know faoi láthair ach tá an-chuid ama fágtha freisin. Ger Farragher mar sin agus an ceann san buailte go deas arís aige Farragher, dhá cheann as a chéile anois aige siúd. Agus níl eatarthu anois ach cúl Andrew Ó Seachnasaigh. Seo é an. Cúigiú cluiche idir na foirne seo sa ngrád seo, 1986 do bhuaigh an Ghaillimh i gcluiche leathcheannais na hÉireann, 87 agus an bhliain 2000 bhuaigh Luimneach sa chluiche ceannais ar an nGaillimh agus do bhuadar chomh maith céanna orthu sa chluiche leathcheannais anuraidh. So, fonn ceart díoltais ní foláir ar an nGaillimh agus seo duine de na daoine is fearr acu, Kavanagh. An lámh in uachtar go huile is go hiomlán ag Patrick Kirby go dtí so. Sea, agus tá Mark Keane istigh mar lán tosach anois faoi láthair ach ag an am céanna tá Kavanagh ag déanamh go han-mhaith ar fad agus is maith an rud é do mhuintir na Gaillimhe go bhfuil sé ag imirt chomh maith is atá sé mar tá siad faoi bhrú, brú dearg orthu faoi láthair. Ceann breá eile buailte aige Foley. Dervin ag tarrac go láidir ansan trasna na gcos. Peter Lawlor captaen na foirne agus an sprioc aimsithe aige Lawlor ansan fear Chromtha. Sea, rinne sé, rinne Peter, rinne sé go han-mhaith ansin. Ní raibh mórán ama aige chun an buille a thógáil ach nuair a tháinig sé amach chuige, D'éirigh leis éalú óna chéile comhraic ansin agus an sliotar a chur thar an dtrasnán. Bhuel, tá Luimneach tar éis athrú a dhéanamh sa mhéid is go bhfuil Niall Moran anois bogtha siar. Neosfaimid fé sin i gceann soicind. Patrick Kirby agus calaois déanta ar Phat agus é ag gáire isteach. Triúr acu sa mhullach ansan air. Sin é an chéad cheann fachta a ghlacfaidh an lántosach. Bhuel, taispeánann sé an sórt dainséar is féidir é a chruthú ach níl dabht ar bith ach go rinneadh calaois air an uair sin. Keane sásta lena phointe. Dar ndóigh, tá an bhearna ag méadú beagáinín anois. Tá 5 chúilíní eatarthu anois agus tá Luimneach i gceannas ar an gcluiche, níl dabht ar bith faoi sin. Cruinn díreach síos lár na páirce agus sonc fachta sa drom is sa ráth inniu. Sé Paddy O'Dwyer ansan go déanach calaoiseach an fear eile leis an gcábhár buí, Niall Moran anois bogtha siar sa líne leathchúil aige Luimneach. Nó bhfuil sé, an é go bhfuil Murray imithe go lár na páirce don nGaillimh b'fhéidir? Tá Murray imithe go lár páirce agus Tony Óg Regan imithe isteach. Tugtha anuas aige Brian Mahony ach, bhuel, táim deimhneach gurb é Brian is deireanaí a bhuail an ceann san ach ar fóraoil a deir an maor. Agus is dócha dá mbeadh slua ón nGaillimh anseo go gcloisfí iad ag gearán an babhta san ach slua millteach ó Luimneach ag iarraidh teacht ar Kevin Brady ach ní dóigh liom gur leag sé camán in aon chor ar Kevin a bheidh ag imirt leis leis an bhfoireann idirmheánach Dé Sathairn seo chugainn i gcluiche ceannais na hÉireann i gcoinne Thiobraid Árann agus ansan tá sé sa líne leathchúil ar fhoireann peile Chontae na Gaillimhe a bheidh i gcluiche ceannais na hÉireann arís i gcoinne Átha Cliath. Ceann san imithe sa bhfraoch orthu, Niall Moran ag feitheamh i lár na páirce agus sin droch-cheann buailte aige Niall mar go raibh eagla maith aige uirthi sin a stiúrú go cruinn. Sea, bhí an-seans ag Niall ansin agus bhí roinnt ama, bhí an-chuid ama aige freisin chun an buille sin a thógáil agus ba cheart go mbeadh díomá air. An chraobh seo buaite 3 n-uaire aige Luimneach, 87 ar dtúis agus ansan le 2 bhliain anuas agus níor chailleadar riamh i gcluiche ceannais na hÉireann fé bhliain is 20. Seolta suas i dtreo Mark Keane. Is suimiúil nach bhfuil mórán feicthe againn de Mhark san imirt oscailte. Poc saor nó dhó fachta aige ceart go leor ach is sa chúinne eile is mó atá an chontúirt ag teacht agus sé Andrew O'Shaughnessy atá ag feidhmiú ansan do Luimneach. Déanta go deas aige Tobin agus déanta go gleoite os a chionn siar aige Mark Keane ansan. B'fhéidir gur labhair tú beagáinín róluath ansin, a Bhriain, ach tháinig an sliotar go deas chuige. Tháinig sé isteach go híseal agus. Bhí roinnt ama aige chun breith air agus d'iompaigh sé go han-tapaidh agus bhuail sé thar an gcualainn thar an dtrasnán. Brady, fear a chuirfeadh Kevin Broderick i gcuimhne dhuit, leis an dtíogar agus an rith a dheineann sé. Ach tá an fear so ag déanamh go diail, Mulcahy ag teacht amach agus é go húdarásach ansan timpeall na cearnóige. O'Brien ag teacht chun cinn go láidir. Ceann saor gleoite anso aige Patrick Kirby. Kirby anois ag feidhmiú sa chúinne agus Mahony curtha dhe aige. Greim beirthe ag Mahony ar gheansaí Kirby ansan. Fadhbanna sa líne lánchúil ag an nGaillimh arís. An-chuid, an-chuid fadhbanna ach ní hé sin amháin, you know, ní sin amháin atá na fadhbanna acu. Mar tá an sliotar ag teacht isteach go tréan i dtreo na chosantóirí agus tá an-chuid bhrú orthu. Agus nuair a tharlaíonn sé sin, bhuel, tagann na pocanna saora. Ach tá, tá an leaid sin, Patrick Kirby, tá sé ag déanamh go han-mhaith. Tá sé an-óg anois, tá 4 bliain fágtha aige sa ghrád seo. Agus, bhuel, níl dabht ach gur, ach gur chuir, chuir Brian Mahony feall air an t-am sin. Agus cárta buí, fé mar atá feicthe agaibh, faighte aige Mahony dá bharra. Agus anuas ar sin mar bharr ar gach donas, pointe eile aige Mark Keane do Luimneach. Tá John Hardiman mar sin chun athrú a dhéanamh anseo agus tá John Paul O'Connell, uimhir 18, ag teacht isteach agus n'fheadar ná gurb é an fear lár páirce go raibh amhras ina thaobh, Tony O'Gregan, mac le Tony Horse Regan, atá imithe den bpáirc agus, bhuel, chun na fírinne a insint, bhí san tuartha aige roinnt daoine go rabhas ag caint leo roimis an gcluiche ná mairfeadh sé an cúrsa. Gá acu le greim éigin a dh'fháilt i lár na páirce cruaidh tapaidh agus Kirby arís éalaithe laistigh, an lánchúlaí curtha dhe aige Kirby, ana shábháilte ag an gcúl báire ach tá seans eile ann agus Mark Keane, príomh-naoscaire na foirne i mbliana, san áit cheart ag an am ceart. Sea, ach arís, tháinig an sliotar isteach ó Conor Fitzgerald a fuair an sliotar amach i lár páirce agus chuir sé sliotar álainn isteach go dtí an líne lántosach. Rug, rug Kirby air anseo agus ar aghaidh leis i dtreo an chúil go han-tapaidh ar fad agus d'éirigh leis an cúl báire an chéad, an chéad cheann a stopadh. Thit sé go deas go dtí Keane agus chríochnaigh sé. Bhuel, éist leis sin. Tá 10 gcúilíní idir na foirne anois, a Bhriain, agus gach cosúlacht ar an scéal go bhfuil an-ghreim ar fad ag imreoirí Luimnigh ar an gcluiche seo. Bhuel, slad á dhéanamh acu i láthair na huaire agus an Ghaillimh ag brath an-mhór ar phocanna saora. Farragher, Houlihan an babhta san fén dtrasnán istigh amach go dtí na lánchúlaí, Eugene Mulcahy, na truslóga fada á thabhairt chun cinn. James O'Brien, gach éinne anois go cíocrach ar fhoireann Luimnigh ag lorg seilbhe. Gafa tríd ana-neafaiseach ar fad Conor Fitzgerald, an chéad radharc ar Chonor againn agus scór aige siúd dho fhéinig anois agus tá sa teacht róbhog ar fad orthu. Tá na scóranna ag teacht go tiubh ach tá siad ag teacht roinnt bog freisin. Chruthaigh Conor an scór deireanach a fuair siad, an chúl sin a chríochnaigh Mark Keane agus tháinig sé isteach ag deireadh na gluaiseachta sin agus thug James O'Brien pas an-chruinn dó agus chríochnaigh sé go héasca é. Sin sé scór as a chéile faighte ag foireann Luimnigh anois. Farragher a d'iarraidh ceann a dh'fháilt thar n-ais don nGaillimh agus, bhuel, beagán beag ar dheis agus ar fóraoil agus tá scór de shórt éigneach ag teastáil go dóite uathu. Tá an méid céanna buillí scóráilte ag an Gaillimh anois agus atá curtha ar fóraoil acu. 3 chinn curtha ar fóraoil, 3 chúilíní ar an mbord. Kevin Tobin ó Mhaigh Rua Bóthar agus sé Kirby a dhein an oscailt ansan agus chríochnaigh. cinn go maith é caithfear a rá. Ach níl aon amhras ach gur foireann ilchumais í foireann seo Luimnigh. An-ghearradh ar fad ach arís gan éinne tionch Luimníoch. Seilbh caillte go bog acu Mulcahy ag blocáil ach fachta arís anseo anois David Greene. Siar go dtí fear na sinsear Richie Murray blocáilte don tarna babhta. Ruathar maith déanta ag Greene ach ana-leap buailte lena chúl ansan ar Greene agus é ag gabháil isteach agus cad é mar spreagadh don gcuid eile acu agus don slua ab ea é sin. Sea, gan dabht, rinne Greene a dhícheall ansin ach nuair a chuaigh sé síos, ana-dhúshlán ansin aige ach nuair a chuaigh sé síos tháinig na Luimníoch isteach ar a mhullach air agus ní raibh seans aige an sliotar a scaoileadh uaidh nó rud ar bith a dhéanamh leis. Bhuel, do b'é guala Pháidí O'Dwyer ó Chill Mhocheallóg a chuir stop láithreach le Greene agus é ag gabháil isteach an babhta san. Kevin Tobin go hard sa spéir agus an sliotar ar éigean imithe amach thairis an líne. Tábhachtach anois don nGaillimh an ceann a chimeád agus ná titfeadh an lug ar a lagara. Buailte thar n-ais go dtí Eoin Foley agus cé go raibh sí cuachta ceart go leor ar fóraoil a théann sí. Tá Paddy O'Dwyer síos, b'fhéidir gur gur mhothaigh sé an-chuid den dhúshlán idir é féin ansin agus David Greene nóiméad ó shin. Dave Keane ansan ar dheis, an cluiche deireanach is dócha aige siúd i gceannas ar an bhfoireann so agus an bheirt bhainisteoir an-rath ar a gcuid iarrachtaí le 3 bliana nó mar sin anuas. Do thóg John Hardiman sos ceart go leor anuraidh tar éis dó 2 chraobh Uile-Éireann sna mionúir a bhuachtaint mar bhainisteoir. Beidh súil ag muintir Luimnigh nach mbeidh nach mbeidh O'Dwyer ródhona mar tá an-jab déanta aige ansin mar leathchúlaí láir ó chuaigh sé isteach ansin níos luaithe sa bhliain. Agus fiú má thá sé gortaithe ba leasc leis a déarfainn an pháirc seo a dh'fhágaint. Buailte anuas arís, Tobin ag dúbailt go deas isteach. Mark Keane ag éirí in airde agus tá san i ngiorracht bréan do scór ach beagán rófhada ar chlé. Sin 2 cheann as a chéile anois, 6 cinn ar fad curtha amú ag Luimneach. Bhuel, tá cinnireacht ag teastáil ón nGaillimh agus tá go leor daoine ansan ón bhfoireann sinsir a thabharfadh dóibh é b'fhéidir. Kevin Brady caite isteach i dtreo an chúil ach arís súil ana-ghéar coimeádta aige Houlihan air sin agus caithfidh an Ghaillimh tógaint arís ó lár na páirce. Agus gach aon chinneadh anois ag dul i gcoinne na nGaillimheach. Ceart gan dabht aige Dick amuigh an babhta san. Calaois á dhéanamh ag an ionadaí a tháinig isteach ansan, John Paul O'Connell. In aice le lár na páirce ag Mark Keane ach gan an uille géar in aon chor agus an sprioc aimsithe aige Keane. Bhuel, nuair a bhíonn Mark ag imirt go maith, faigheann sé na scóranna go héasca ó na buillí saora agus ón imirt freisin. Agus go dtí seo tá cúl agus b'fhéidir 5 chúilín faighte aige faoi láthair. Seo chugainn foireann na Gaillimhe anois, Damien Hayes an captaen ach arís smeach álainn ansan aige Mickey Cahill is dóigh liom ag baint na seilbhe dho agus fé mar a bhí díreach agus an ceann sin ag imeacht amach do thosaigh an lántosaí ansan Adrian Cullinane b'fhéidir thug sé péac fén lánchúlaí ach Sin é an rud is deireanaí anois a chabhróidh leo. Caithfidh siad cloí leis seo agus leanúint orthu agus na seansanna a thógaint nuair a gheobhaidh siad iad agus anois Ger Farragher, scóranna fachta i gcluichí móra ó phoca na sleasa aige. Bhuel, ní raibh an ceann san thar moladh beirte agus Eoin Foley ó Thobar Phádraig buailte amach ansan gafa go gleoite aige James O'Brien. An cóngar chun a chúil á ghabháil aige Brian agus í ardaithe go gleoite thairis an dtrasnán. Á, tuspach agus mianach na hóige, a bhuachaill. Ó, ard-scór, ard-scór ar fad ansin ó James O'Brien. Ón t-am a rug sé greim ar an ar an sliotar, d'iompaigh sé go han-tapaidh ar fad agus ar aghaidh leis ansin, cosa in airde i dtreo an chúil. Bhuail sé an sliotar in aghaidh an talaimh agus chríochnaigh sé go gleoite é. Neomat breise a imreofar ag deireadh an chéad leatha seo agus an deimhneach go bhfuil fonn ceart ar na Gaillimhigh dul isteach agus sánas éigneach a bheith acu ón stoirm imeartha seo atá á dh'fhulaingt acu anseo ar Staid Semple i láthair na huaire agus mórán le rá aige Hardiman leo táim deimhneach. An sliotar fachta ar deireadh aige Maurice O'Brien ach Damien Hayes an captaen agus iad cloíte go hiomlán go dtí so ach b'fhéidir go gcríochnóidís le scór isteach go dtí Murray ach arís Murray ábhairín beag mall ag dul i dtreo an tsliotair an babhta san agus ocras agus scóip ceart le brath ar imirt Luimnigh ach tá sé fachta anois aige Murray arís agus, bhuel, ní maith leat foul mar sin a fheiscint riamh. Buaite go féaráilte aige Murray agus go cróga agus ansan tarraingítear siar é. Tá Richie ag déanamh a sheacht ndícheall, níl dabht ar bith faoi sin, ach tá an bearna méadaithe anois go dtí 13 chúilín agus an-chuid, an-chuid imeartha le déanamh ag na Gaillimhigh chun rud éigin a dhéanamh faoi seo. Agus muid ag druidim i dtreo leath ama anois, ní dhéanfaidh siad mórán difríochta, níl mórán ama fágtha anois, b'fhéidir nóiméad nó dhó. Bhuel, 13 cúilíní a fuair Ger Farragher an lá deireanach do nGaillimh agus sin é an tríú ceann inniu aige. Ach is bocht mar thoradh é ar a gcuid iarrachtaí sa chéad leath. Sin é an tríú ceann fachta san aer aige Murray ceart go leor. An t-aon amháin b'fhéidir dos na tosaithe atá ag buachtaint an tsliotair go rialta. Agus go deimhin fhéinig, an fheadóg dheiridh séidte aige Dickie Murphy agus féachaint amuigh i lár na páirce tá fear de mhuintir Luimnigh sínte, Mickey Cahill agus glaofar thar n-ais ar chaptaen na Gaillimhe, Damien Hayes. Do tharraing sé ar an sliotar is í ag tuirlingt cé go raibh an fheadóg séidte aige Dickie Murphy agus críoch conspóideach anseo leis an gcéad leath sa chluiche ceannais. An t-aon ní amháin ná go raibh Dickie Murphy taobh leo agus go bhfeaca sé go soiléir cad a tharlaigh. Agus Mark Keenan cá bharr bainte dho fé bhrothall an lae agus é ag gríosadh agus ag spreagadh an tslua. Ní call dó é mar go bhfuil slat ceart déanta go Luimneach sa chéad leath anseo i Staid Semple. Taispeántas, bhuel, is dócha nach bhfuil aon taispeántas foirfe ann ach gearradh go maith dho agus fuil ag sileadh go láidir ansan le Mickey Cahill ach tabharfaidh Dave Keane agus a chomhroghnóirí aire mhaith dho, táim deimhneach, agus gach seans go mbeidh sé againn arís sa tarna leath. An scór mar sin ag leath am ansan nó beirt tugtha isteach ach ní dóigh liom go bhfuil agus Luimneach chomh maith céanna ag cur chun páirce, ní nach ionadh fé mar a chríochnaíodar sa chéad leath. Agus, bhuel, táim díreach ag cinntiú an bhfuil Mickey, is dóigh go bhfuil Mickey Cahill leis tagtha chun páirce arís. Tá Ger Farragher anois bogtha isteach sa líne leath-thosaigh aige an Ghaillimh agus Eoin Foley ag glanadh an tsliotair do Luimneach. Ana-thábhachtach anois go ngeobhadh an Ghaillimh tús maith. Conor Fitzgerald á fhiachaint le David Forde agus buaite aige Forde. Ach, bhuel, í caite uaidh arsa an moltóir aige. Agus sin é díreach an rud ná raibh ag teastáil ón nGaillimh. Bhuel, bhí sé, ní raibh sé an-soiléir as sin ach nuair nach mbíonn rudaí ag titim amach go maith duit, téann siad ó dhonas go donas. Agus seans eile anseo ag Mark Keane chun an bhearna a mhéadú beagáinín níos mó. Agus gach aon cheann de na pocanna saora fachta aige Keane ar aghaidh an chúil amach. Tá siad faighte aige gan aon stró in aon chor air. Á scóráil féin ansin anois aige Keane. Bhuel, tá géarghá le cúl nó dhó ó mhuintir na Gaillimhe anois agus tá orthu freisin, mar a dúirt Dónal ansin, stop a chur leis na leis na Luimnígh agus scóranna a fháil ag muintir Luimnigh. An choimhlint ana-dhian ansan, Conor Fitzgerald ach arís, bhuel, brisfidh seo croíthe leaideanna óga na Gaillimhe anois. Botúin bhunúsacha. Bhuel, n'fheadar an raibh san ábhar dian. Dar liom, bhí sé, ní raibh, ní raibh sé ar an dtalamh an babhta san. Agus John Paul O'Connell atá tugtha isteach ansan i dtreo dheireadh an chéad leath aige John Hardiman, ní bheidh sé ró-bhuíoch in aon chor don moltóir agus fágann sé fé bhrú babhta amháin eile iad. Eoin Foley anois, fear atá an-mhaith ar fad le pocanna éirice, má thagann aon cheann chífidh sibh a chum, ní hé ach Keane, mheasas gur 5 a bhí ar a dhrom, Mark Keane ba chóir dhom a rá, ach ós ag caint ar Foley mé, tá poc éirice scóráilte aige le dhá chluiche anuas do Luimneach. Aon chluiche amháin atá imeartha aige ag an nGaillimh gan dabht chun teacht chomh fada leis seo. Bhí cheithre chluiche, chúig cinn á chontúin á himirt i gcoinne Thiobraid Árann san áireamh aige Luimneach agus tá an taithí sin agus tá na scileanna, tá snas ceart ar na scileanna acu agus is dá bharra san le cead tá siad chomh fada san chun cinn. Míbhuntáiste i gcónaí is ea don nGaillimh is dócha ná bíonn breis cluichí acu sula dtagann siad chomh fada leis an gcuid seo den gcomórtas. Ach pé scéal é, anois sé Foley atá ag bualadh an chinn sin agus an ghaoth ag treisiú ábhairín beag sa tarna leath seo. Conor Dervan ag iarraidh í a dh'fháilt ansan don nGaillimh ach buailte siar chomh fada le Niall Moran isteach i dtreo an chúil, iad ag tarrac istigh, ag tarrac agus tá ceann eile à la DJ Carey stiúrtha go gleoite aige, cé heile, Andrew O'Shaughnessy chun an chúinne isteach. Bhuel, dar ndóigh, tá míorúilt ag teastáil ón nGaillimh anois. Bhí tús maith ag teastáil uathu sa darna leath ach in ionad sin tá cúl agus cúilín faighte ag muintir Luimnigh agus chríochnaigh Andrew an ceann sin go hiontach. Tháinig sé isteach ó Niall Moran agus d'éirigh leis buille a thabhairt air agus é a chur sa líontán. Bhuel, is ag snámh in aghaidh easa a bhí an Ghaillimh sa chéad leath ach tá an diabhal ar fad ar chúrsaí anois. Murray isteach i dtreo an chúil. Ní haon mhaitheas na pointí, tá cúl agus dhá cheann nó trí ag teastáil uathu. Agus arís frustrachas ag breith anois orthu agus tá gortú fola anois fachta anseo aige Michael Coughlan ón gCreachmhaoil, fear ná fuil aon chuid de mórán feicthe againn san imirt caithfear a rá agus imeoidh sé chun páirc is dócha nó go gcuirfear cóir leighis air. Bhuel, bhíomar ag rá roimis an gcluiche, Pat, go bhfuil ana-mheas go deo anseo i Luimneach ar Andrew O'Shaughnessy. 17 mbliana atá sé, taithí aige sna sinsir, cé ná raibh ann ach 10 neomat i mbliana, ach réalt don todhchaí gan aon amhras. Ó, réalt gan dabht agus tá siad ag súil le rudaí móra uaidh sa todhchaí. Ach dar ndóigh tá sé ag déanamh rudaí móra gach uile lá a théann sé amach agus tá sé ar scoil fós ansin i Fermoy ansin i Coláiste Naomh Cholmáin. agus níl an Ardteist déanta aige go fóill, ceapaimse, ach ard-imreoir agus dhá chúl álainn faighte aige anseo inniu aige. Sea, agus cóitseálaí Denis Ring ansan i gColáiste Cholmáin ag cur treorach air chomh maith. Tá Craobh na hÉireann buaite dhá bhabhta le Coláiste Cholmáin aige Andrew O'Shaughnessy agus tá Michael Coughlan imithe den bpáirc. Go fóill beag pé scéal é, sé Michael J Quinn, Michael John a bhí ag imirt sa chluiche leathcheannais seo atá tagtha ar an bhfód don nGaillimh. Bhuel, bhí Pat ag rá níos luaithe nach féidir brath is dócha riamh ar an nGaillimh ach ní dóigh liom gur theip, gur cheap éinne go dteipfeadh chomh tubaisteach orthu so orthu go dtí so, pé scéal é. Isteach aige Farragher arís, Richie Murray, ach an dearg-mhí-ádh air sa mhéid go raibh beirt laistigh de agus cúlaí amháin agus sé an cúlaí. a thug leis an sliotar amach, Michael nó John Paul O'Connell ag fáilt pointe ceart go leor don nGaillimh ansan. Sea, chríochnaigh sé go maith é, John Paul. Bhí seans acu ar dtús ansin, bhí an sliotar i seilbh Richie Murray ansin agus bhí sé ag iarraidh pas a thabhairt do duine des na tosaithe eile ach nuair a bhris an ghluaiseacht síos, chríochnaigh O'Connell go maith é. Déanta go deas aige Conor Dervan ansan, í smeachaithe chun cinn aige. Iad fé bhrú arís, seo Shaughnessy ar thóir an tsliotair ach gan í glanta go maith in aon chor ansan agus Mark Keane an tsúil bainte den sliotar an chéad uair aige. Fergal Mór, driotháir Chathail ansan, uimhir 5 don nGaillimh ón dTurlach Mór ag déanamh go maith ach is deacair aon slí thar n-ais a fheiscint anso don nGaillimh. Faoi mar a dúirt mé, tá míorúilt ag teastáil uathu. Cheithre cinn de chluichí ceannais sa ngrád seo a chailleadar i ndiaidh a chéile ó 1997 go dtí an mbliain 2000. So ní haon ní nua dhóibh is dócha cluichí ceannais a chailliúint. Ach ina choinne sin tá seacht gcinn buaite acu chomh maith, 72 an chéad uair agus 96 go deireanach. Agus in 1996 do bhí Eugene Cloonan sa chúl acu agus leithéidí Chathal Moore, Ollie Fahy, Kevin Broderick agus Liam Hodgins ag imirt an-mhianach sa bhfoireann agus iad súil gan dabht cnámh droma na foirne sinsearaí anois. Eoin Foley á stiúradh isteach i dtreo an chúil agus an ghrian anois ag teacht salach ar na himreoirí istigh. Shane Kavanagh a bhí go maith feadh 15 nóiméad b'fhéidir sa chéad leath. Tá mínithe agus cloíte go hiomlán aige líne lántosach Luimnigh le 20 neomat anuas. Bhuel, taispeánann sin an sórt brú atá na tá tosaithe Luimnigh ag cur ar na cosantóirí. Níl siad ag ligint dóibh an sliotar a ghlanadh amach go héasca in aon chor. Bhuel, Murray ag éirí in airde ach sé Páidí O'Dwyer an babhta seo a gheibheann seilbh ar an sliotar. Ardaithe an-dheas aige Andrew O'Shaughnessy agus beirt acu sa mhullach láithreach air. Fachta arís aige O'Shaughnessy, n'fheadar conas a dh'ardaigh sé í sin isteach go dtí Conor Fitzgerald. An-bhlocáil má tá ag an nGaillimh ansan Brian O'Mahony agus Dervan ag tarrac ar an sliotar ar an dtalamh. Bhuel, níl imirt Luimnigh chomh glé ná chomh briosc is a bhí sa chéad leath ach tá siad fós go mór chun cinn anso ar an nGaillimh. An rás Farragher agus Foley buaite aige fear Luimnigh. Isteach arís O'Shaughnessy, saoirse na páirce ansan ag O'Shaughnessy agus is leor san an pointe. Bhuel, n'fheadar ab é Kirby a bhí ansan an babhta san, b'fhéidir go raibh sé go deimhin Kirby an lántosaí an babhta san. Sea, rinne Lawlor go han-mhaith. Thug sé pas álainn istigh isteach sa chúinne ansin do Kirby a bhí ag rith amach ina threo agus d'éirigh leis an sliotar a smachtú agus é a chríochnú go héasca. Michael Coughlan fós ar an dtaobhlíne agus n'fheadar an bhfuil sé i gceist acu é a thabhairt isteach arís. Adrian Cullinane mar sin ón gCreach Mhaoil anso. Fear a bhfuil an Ardteistiméireacht déanta i mbliana aige. Tá Adrian ag imirt sa líne leathchosaint anois faoi láthair agus ag éirí maith go leor leis freisin ansin. Anois, ní cás a rá go bhfuil seo ana-thábhachtach don nGaillimh, Farragher agus tá an bheart déanta aige Ger, níl ann ach pointe, ach is fearr é ná faic is dócha. Faoi mar a dúirt tú, a Bhriain, an-chuid scóranna ag teastáil uathu agus géarghá le cúl agus ba mhaith le muintir na Gaillimhe é a fheiceáil ag teacht go tapaidh anois ionas go dtabharfaidh sé spreagadh dóibh don chuid eile den chluiche. Bhuel, is mór an chuid, 15 cinn de phointí fiú amháin sna camáin agus sin é díreach atá eatarthu mar bhearna. Agus Cahill arís ansan agus é leagtha chun na talún. Ait go leor ní raibh aon chábhár air ag deireadh an chéad leatha nuair a buaileadh é agus nuair a scoilteadh a cheann. Ach tá cárta eile anois faighte anseo aige Adrian Cullinane, an tríú ceann ag an nGaillimh. Fuair sé buille, fuair sé buille dian go leor, ceart go leor. Ach tógann sé a lán chun Micí a chur síos agus tá áthas an domhain air a bheith ar an bhfoireann agus níl éinne chun é a bhaint den pháirc. Bhuel, bhí ceann aige Matt Keane ón ionad ceannann céanna tamaillín ó shin sa tarna leath agus tá an toradh céanna ar a iarracht ansan. É buaite glan ó thosach an chluiche i lár na páirce ar an nGaillimh. Agus cé go bhfuil roinnt athruithe déanta ansan acu, Farragher agus Michael J. Quinn anois chomh maith ag feidhmiú ansan, níl aon ndán dóibh ach an briseadh croí ansan a dhealródh sé. Arís na cúlaithe agus gan aon bhrú fén spéir orthu agus tá Páidí O'Dwyer sínte an babhta so. Fear Chill Mhocheallóg agus. Níl sé soiléir céard a tharla dó ach chuaigh sé síos ar aon nós agus ní dóigh liom go gceapann an réiteoir go bhfuil sé ródhona mar tá sé ag cur na an dochtúir ón bpáirc. Paddy ag imirt go han-mhaith mar leathchúlaí láir ansin do Luimneach inniu arís ach nuair a thagann Lá mar seo tá siad go léir ag imirt go maith, you know, níl, níl éinne ag imirt go dona in aon chor do Luimneach. Timmy Houlihan mar sin, fear eile atá in Ollscoil Luimnigh. Buailte amach go deas i dtreo lár na páirce ach bhí sé ceart aige John Paul í sin a chimeád, ní raibh éinne timpeall air agus shlap eile buailte ansan ar Mhaurice O'Brien is dóigh liom. Bhuel, is léir go raibh sé chun tarlú luath nó mall. An ceann caillte beagán aige an Ghaillimh anois gach éinne ag dul ina gcoinne agus ar deireadh thiar iad dulta céim rófhada agus bata is bóthar faighte aige John Paul O'Connell. Is tubaiste ceart atá ag titim amach anseo do fhoireann na Gaillimhe anois agus tá O'Connell imithe anois den pháirc agus tá deireadh b'fhéidir le seans na Gaillimhigh anois. Bhuel, tháinig sí chuige is ní raibh éinne timpeall uirthi. Dhein sé iarracht dúbailt a dhéanamh ar an sliotar. Tháinig Maurice O'Brien isteach agus, bhuel, ar chúl a chinn a buaileadh Maurice is dóigh liom. Bhuel, tá sé dian. Ceann eile fós curtha amú aige Mark Keane. Ach beidh Mark sásta lena iarrachtaí inniu. Tá 1-6 faighte aige agus tá sé go maith chun cinn ansan ó thaobh príomhnaoscaire na craoibhe babhta amháin eile. Bhuel, níl ann anois ach crot uaigneach a chur ar chlár an scóir d'fhoireann na Gaillimhe. David Greene ar thóir an tsliotair isteach ach fé mar dúirt Dónal Ó Gráda, Eugene Mulcahy agus smacht iomlán aige ar chúrsaí timpeall ar an gcearnóig ansan istigh. Taispeánann sin an díomá atá ar John Paul O'Connell. Buailte isteach aige Farragher agus seans ar chúl, b'fhéidir, agus níl san féin tógtha ag an nGaillimh agus glanta amach aige Páidí O'Dwyer, Conor Fitzgerald anois. Cullinane ag féachaint leis agus Cullinane ag déanamh an-mhaith. Faighte aige Adrian. Teipeann air í a ghlanadh amach tá agus tá O'Shaughnessy ansan é siúd stopaithe ó dhul chun cinn. Bhuel, dar ndóigh, tá gach rud ag titim amach go hálainn anois d'fhoireann Luimnigh. Bhí seans ansin nóiméad ó shin ag na Gaillimhigh chun scór a fháil ach blocáladh an buille agus anois tagann an sliotar síos go dtí an taobh eile den pháirc agus faigheann Luimneach buille saor agus níl dabht ar bith agam ach go bhfaigheadh siad cúilín ón gceann sin agus an ceann seo á thógáil ag Patrick Kirby. Sea, bhuel, tá 3 cinn curtha ar fóraoil i ndiaidh a chéile aige Matt Keane sa tarna leath seo. An chéad iarracht aige Kirby agus cé nár dh'ardaigh sé ró-ard in aon chor, dhein sí an gnó. Bhuel, tá Kenneth Burke ag teacht isteach in áit David Greene, fear Ard Raithin. Bhuel, bhí Cyril Farrell ag rá roimis an gcluiche go raibh sé den dtábhacht go mbuafadh an Ghaillimh craobh fé bhliain is 20 mar thobar is dócha talainn don bhfoireann sinsir ach seo lá tubaisteach ar fad dóibh. An tóin titithe go hiomlán astu agus seo slad a ghoillfidh go mór ar chroíthe na n-imreoirí óga seo. An ceann is fearr inniu fós aige Farragher agus gafa istigh go maith. Seans anseo aige Richie Murray b'fhéidir agus an pointe faighte aige Murray ach fhios aige go raibh sé ceart aige cúl a dh'fháil b'fhéidir. Ó sea, bhí cúl, bhí cúl ag teastáil ó Richie agus rinne David Forde go maith. D'éirigh leis breith ar an sliotar agus thug sé pas maith do Murray agus bhí, bhí cúl in aigne aige ach chuaigh sé beagáinín ró-ard agus thar an dtrasnán. Ansan ach an tríú scór sa tarna leath ag an nGaillimh agus tá 18 neomataí beagán lena chois imithe anois. Agus Luimneach chugainn arís. Mickey Cahill thar aon eile. Fear a deireann tú liom Pat a bhíonn ag imirt sna tosaithe de ghnáth. Sea, tá an-chuid taithí ag Mickey ag imirt ins na tosaithe agus fuair sé seans i mbliana chun imirt mar mar lánchúlaí ar dheis in aghaidh Tiobraid Árann agus thóg sé an deis. Gan aon tseans á thabhairt do Richie Murray socrú ar an sliotar. Niall Moore, ní ach Páidí O'Dwyer ansan ag coimeád leis go daingean is go docht. Bhuel, Hardiman fós ag gríosadh agus ag spreagadh. Damien Rayl ansan do Luimneach ag comhrac agus cé aige a bheidh an poc isteach, an poc isteach aige Luimneach is dóigh liom. Bhuel tá seisear den bhfoireann seo inniu a d'iarraidh an chraobh seo a bhuachtaint don tríú bliain as a chéile, beirt acu a bhí mar ionadaithe an chéad bhliain ach gaisce ceart a bheidh ann má bhuann siad agus cuma na maitheasa gan dabht orthu. David Forde anois, feabhas éigneach curtha aige siúd ar chúrsaí agus Damien Hayes, captaen na foirne ach buaite glan air inniu gan aon túinseáil fén spéir faighte aige in aon cheann den dá chúinne agus Mulcahy. Bhuel, beidh Pat Fleury ag cuimhneamh níos déanaí ar laoch an chluiche a ainmniú agus beidh jab aige. Tá an-chuid d'fhir Luimnigh ag imirt go maith anois inniu. Brady caite isteach i dtreo an chúinne, trasnán buailte aige den sliotar is dóigh liom agus an mhí-ádh fhéinig ansan ar an nGaillimh ná féadfaidís an scór a dh'fháilt. Leithead an trasnáin idir iad agus scór eile agus arís eile anois David Forde dulta i ngrua ag Maurice O'Brien arís agus sin an tarna babhta sínte aige Maurice. Bhuel, níl an réiteoir chun mórán a dhéanamh faoi ach ní raibh mórán ann, leag sé amach a lámh ach b'fhéidir go dtaispeánann sé an sórt frustrachas atá ar imreoirí na Gaillimhe freisin, a Bhriain. Níl rud ar bith ag dul ina dtreo anois inniu. Bhuel, is beag a cheap Dave Keane go dtiocfadh sé chomh bog so air. Ardú céime faighte aige fé mar atá ráite againn anois go dtí an bhfoireann sinsir i gcomharbacht ar Éamonn Cregan. Agus, bhuel, más aon chomhartha é seo ar mhianach na hiomána i Luimneach, beidh rath orthu luath go leor a déarfainn sna sinsir. Damien Rayl thar éinne eile gafa chun cinn ansan agus pointe deas faighte aige fear an Ospidéil, Bhaile Thiobraid do fhéinig. Sea, rinne Damien an-mhaith ar fad. Rith an sliotar go deas dó agus nuair a fuair sé an seans bhí sé thar a bheith ábalta an pointe sin a scóráil agus anois tá seans maith ag na Gaillimhigh chun cúl a fháil. Murray ag tarrac agus siúrálta glan gheobhaidh siad cúl. Ní gheobhaidh ná é. Seans glórmhar ar chúl ansan ag an nGaillimh ach níor rith leo. Farragher. Sea, an-seans ag Farragher nuair a tháinig sé chuige. Seans amháin ag Murray agus tháinig sé go dtí Farragher. Agus taispeánann sin b'fhéidir an slí ina bhfuil Ger ag imirt inniu. Níl rud ar bith ag titim amach go maith dó in aon chor agus níl níl tionchar mór aige ar an gcluiche in aon chor, go fóill ar aon nós. Ach bhí an-sheans ansin aige agus sin é an dara sheans a bhí ag na Gaillimhigh chun cúl a fháil agus níor éirigh leo cibé ceann acu a thógáil. An cábhár caite dhó aige Kevin Brady uimhir 12 don nGaillimh, fear a bheidh ana-chúramach as so go ceann roinnt seachtainí. Ní dócha go ngeobhaidh sé bonn inniu ach dhá sheans eile aige. Bhuel, ag cuimhneamh siar ar na cluichí go léir a bhí ag Luimneach i mbliana, aon phointe amháin a bhí le sparáil acu ar Chorcaigh, cúl is dóigh liom a bhí idir iad agus an Clár, agus dá chluiche i gcoinne Thiobraid Árann, gach aon chuma ar an scéal go mbuafaí orthu ansan, go háirithe an tarna lá nuair a bhíodar cheithre phointe chun deiridh agus am breise sroichte acu. Ach tháinig Andrew O'Shaughnessy an lá san anso i nDurlas Éile agus scóráil sé cúl lena chois agus tháinig Kevin Tobin ina dheabhaidh aniar le pointe agus chuadar ó neart go neart ina dhiaidh san in am breise. Ach an-chomhartha, déarfaidh daoine áirithe gur ádh ab ea é, ach an-chomhartha ar fhoireann gur féidir leo buachtaint nó go bhfuil fhios acu conas buachtaint agus iad go mór fé bhrú. Bhuel, mar dúirt tú, taispeánann an lá seo an buntáiste a bhí ag foireann Luimnigh leis na cluichí atá imeartha acu. Sliotar fágtha ina dhiaidh ag Páidí O'Dwyer ach tá Cahill ansan agus Foley chomh maith céanna. Imreoirí talmhaí an bheirt acu ach mianach go heireaball iontu. Agus an aire anois ana-scaoilte go deo ar fud na háite. Seo é David Forde agus tá pointe deas faighte aige, nó an bhfuil? Cheapas go raibh aige David ach tá an t-anam ar fad imithe as an gcluiche. Sea, níl mórán fágtha anois ó thaobh spleodracht de in aon chor. Tá an aon spleodracht a bhí sa chluiche, tharla sé go luath sa chéad leath ach tá an saol imithe amach as agus feicim anois roinnt de mhuintir na Gaillimhe ag fágáil na páirce. Ach beag an baol go bhfágfaidh éinne de mhuintir Luimnigh Staid Semple tráthnóna. Seans acu bua stairiúil a bhaint amach. Tá 3 cinn as a chéile buaite aige Tiobraid Árann, 79 go 81, 4 cinn aige Corcaigh sna seascadaí déanacha agus seans iontach anois aige Luimneach anseo an ceathrú craobh a bhuachtaint agus an tríú ceann as a chéile. Bhuel, Pat, tánn tú ag cuimhneamh le tamaillín ar laoch na himeartha, bhfuil éinne tagtha chun cuimhne chugat? Tá an méid sin daoine ag imirt go maith go bhfuil sé beagnach thar a bheith cruaidh. Ach tá Eugene Mulcahy ag imirt go han-mhaith chomh maith le Paddy O'Dwyer, O'Shaughnessy, Eoin Foley agus mar sin de. Ach ceapaimse b'fhéidir inniu go bhfuil an gradam sin tuillte ag Eugene Mulcahy. Bhuel, amach le Holohan, seans aige Murray ansan agus an-liú ar fad ag an slua. O'Shaughnessy ón dtaobh eile den bpáirc, cheapas go gcuala feadóg ó Dhickie Murphy ach tá an sliotar stiúrtha idir na cuaillí ag O'Shaughnessy. Níor thug sé siúd aon toradh ar an bhfeadóig má tháinig sí. Tógtha tapaidh arís. na tacaitheoirí anois ag ullmhú chun ceiliúrtha. Ach b'fhéidir go mbeadh scór nó dhó anso fós don nGaillimh. 3 neomat 40 soicind nó mar sin le dul go ceann scríbe. Agus Farragher anois, n'fheadar an mbeadh aon chuimhne aige ar thabhairt fé chúl. Tá sé seasta dhá choiscéim nó trí laistiar den sliotar anso agus Timmy agus a chomhleacaithe ag prapáil. Buailte isteach íseal ach sáraithe ar an líne 14 mhéadar ansan ag Niall Moran agus blocáilte arís ó Bhrian Mahony agus Eugene Mulcahy ag teacht amach arís amach go dtí na pháirtí sa líne lánchúil. Seo é Mickey Cahill. Cahill ag gabháil chun cinn. Bhí pointe ag teastáil uaidh ach chaill sé seilbh ar an sliotar. Gheobhaidh sé seans eile anois, a Mhicí bhuachaill. Agus arís é cloíte. Bhuel, tá an líne lánchosanta ag lainseáil na pocanna saora agus na hionsaithe anois. Bhuel, Pat, seo é atá ainmnithe agatsa mar laoch na himeartha, Eugene Mulcahy ó Luimneach. Á sea, d'imir Eugene go han-mhaith, go mór mór sa chéad leath nuair a bhí, nuair a bhí gá le daoine ag cur a cheann thar an, you know, thar an mhéar mar deirtear agus thug sé an-spreagadh dos na cosantóirí eile agus ceapaim tríd is tríd go bhfuil an gradam tuillte go maith ag Eugene. É seo an tríú huair as a chéile anseo chun bonn Uile-Éireann a bhuachaint. Tá scór eile faighte ag an gcaptaen ansan chun slacht ar fad a chur ar chúrsaí do Luimneach, Peter Lawler. Fear nárbh an-fheiceálach ar fad, caithfidh mé a rá, ó thosach deireadh. Ach is cuma leis siúd, ní bheidh sé buartha olc ná maith agus seans anois dóibh siúd a bhí go foighneach ar an dtaobhlíne ó thosach na bliana, b'fhéidir, seans a dh'fháil teacht isteach. Pat Tobin a bhí ar an bhfoireann an bhliain seo caite, más buan mo chuimhne, sa líne leath-thosaigh. Pat ag teacht isteach, Conor Fitzgerald. Ag dul dhon bpáirc agus Dave Keane ag croitheadh lámh leis. Tá an cúram déanta agus déanta go gairmiúil aige Luimneach fé mar dúirt Dónal Ó Gráda ag leath ama. Agus beagán le cois an neomat le dul anois nó go mbeidh cead ceiliúrtha aige. Leantóirí Luimnigh agus roimis sin ar fad b'fhéidir go mbeadh seans ag Brian Carroll ar theacht isteach. Bhí Brian ag imirt níos luaithe sa chraobh agus an-imreoir is ea é agus bhí sé mí-ádhmharach go leor a ionad a chailliúint ar an bpáirc agus is deas é a fheiceáil ag dul isteach inniu chun nóiméad nó dhó a chaitheamh ar an bpáirc agus páirt a ghlacadh sa bhua iontach seo. Sea, agus is dóigh liom gurb é Páidí O'Dwyer atá tar éis géilleadh nó go mbeadh sé le rá aige Pat nó aige Brian Carroll gur imir sé sa chluiche ceannais seo. Ceann eile ag tuirlingt i mbéal an bháid istigh, Shaughnessy ag faire a sheans ach Adrian Cullinane ansan don nGaillimh agus calaois déanta ar Chullinane de réir dealraimh arsa an moltóir. Tá an t-am caite agus níl anois le déanamh ach aige Dickie Murphy ach pé am a bhraitheann sé a chaithfidh sé cur leis an imirt a chur leis an imirt agus ionadaí eile fós, Maurice O'Brien anois ag fágaint na páirce agus Raymond Hayes ós na Deasúnaigh ag teacht isteach agus an chuid eile ar fad acu, na hionadaithe ar an dtaobhlíne ag prapáil chun ceiliúrtha an bhó. Curtha thar abhainn don dtríú bliain as a chéile aige foireann óg seo Luimnigh agus seo é David Forde ag dul chun cinn agus bhuel tá an fheadóg séidte aige Dickie Murphy. Caithfidh go bhfuil feadóg aige duine éigin eile sa pháirc mar bhraithim deimhneach gur séideadh feadóg fé thrí ansan. Pé scéal é, Farragher. Íseal arís ach Holohan istigh a bhuachaill. Beag an baol go scaoilfeadh sé siúd idir na cosa isteach é. Cullinane ag tarrac ach buaite air siúd. Seo é Pat Tobin. Bhuel, chinneamh sé greim chun a cheart a thabhairt dó. Agus sléap eile buailte ansan ar dhuine de mhuintir Luimnigh, Mark Keane, an babhta seo. Agus i ndáiríre tá an cluiche imithe chun donais ar fad le cúpla neomat anuas. Ionadaithe ag teacht isteach ar dalladh agus an chuid eile acu ansan thar a bheith sásta. Bhuel, bua an-bhog, an-chuimsitheach ar fad ach táim deimhneach nach bhfuil an Ghaillimh chomh hainnis agus John Hardiman agus, bhuel, is dócha ná tuigeann sé cad a tharlaigh in aon chor dóibh ach níor thosnaíodar in aon chor in aon chor, cloíte ó cheann ceann na páirce ón gcéad neomat a déarfá. Agus Pato i ndiaidh Kirby anso, Patrick Kirby chun pointe eile a dh'fháilt dóibh. Bhuel, nuair a tharlaíonn rudaí mar seo, you know, bíonn sé deacair é a mhíniú. Ní raibh éinne ag ceapadh go raibh foireann na Gaillimhe go dona in aon chor agus cheap roinnt mhaith daoine go raibh seans acu an cluiche a bhuachaint. Ach faoi mar a dúirt tú, a Bhriain, tríd is tríd, ón t-am a thosaigh Luimneach ag imirt, ní raibh seans ag na Gaillimhigh in aon chor mar bhí muintir Luimnigh ró-thapaidh dó agus ar an lá bhí siad i bhfad ró-mhaith dóibh freisin. Bhuel, ní raibh aon sliotar aige Dickie Murphy feadh soicind, ná dhá cheann ar an bpáirc anois. Agus éist le muintir Luimnigh, ceiliúradh, an ceiliúradh tosnaithe agus beifear ag ceiliúradh siar go bundún dearg na hoíche cois Sionainne anocht mar go bhfuil an tríú craobh uile-Éireann fé bhliain is 20 buaite agus buaite go slachtmhar ag an bhfoireann seo, foireann iontach Luimnigh, drochlá ceart aige an nGaillimh ach tiocfaidh siad súd arís ní foláir. Ach is é inniu lá Luimnigh agus slad ceart i ndeireadh thiar, John Hardiman agus a chomhleacaithe croíbhriste bí deimhneach de san ach níl aon leathscéal acu, tuigeann siad go maith gur buadh go bog orthu agus é tuillte go hiomlán ag Luimneach. Ó, tuillte go hiomlán agus nuair a thagann, nuair a thagann lá mar seo, you know, bíonn sé an-deacair do mhuintir na Gaillimhe cailliúint mar seo a thógáil agus tá an-thrua agam dóibh mar tá an míbhuntáiste ag teacht anuas orthu an t-am go léir. Tháinig siad isteach go dtí an cluiche ceannais agus gan ach cluiche amháin imeartha acu agus uaireanta oibríonn sé dóibh ach i mbliana bhí sé mar tubaiste dóibh agus ní raibh ann inniu ach slad. Ach tréaslaím le muintir Luimnigh agus le Dave Keane agus a roghnóirí agus na himreoirí go léir mar is éacht iontach atá bainte amach acu anseo inniu, 3 bhoinn uile-Éireann, 3 chraobh uile-Éireann faoi 21 a chur le chéile. Is iontach an rud é agus mar a dúirt mé, tréaslaím leo. Sea, go deimhin, Dave Keane, Dave Punch, John Mescall agus Pat O'Callaghan an fhoireann bhainistíochta. Iad súd go lúcháireach tráthnóna, gan dabht. Agus ar deireadh thiar, dob é seo an scór i gcluiche ceannais na hÉireann fé bhliain is 20, Luimneach 3 17, an Ghaillimh 0 8. Páirce in áit Séamus Walsh. Bhí amhras i dtaobh na, i rith na seachtaine i dtaobh Paul.